Hayatınızı 180 derece değiştirmeye hazır mısınız? Yorgun mu hissediyorsunuz? Yoksa bir kaybeden gibi mi? Hayalleri sönmüş bir kişi olarak mı hayatınıza devam etmek istersiniz? Yoksa bir efsane olarak mı? Başarılı insanların diğerlerinden farkı ne? Neden dünyanın sadece %5'i başarılıyken geri kalan %95'i savrulup gidiyor? Bu başarılı insanlar başarılı olmak için atomu mu parçalıyorlar? Yoksa uzaylılarla iletişim halindeler mi? Kısaca bizim bilmediğimiz neyi biliyor bu kişiler? Bizim yapmadığımız neyi yapıyorlar? Neyi entegre etmişler hayatlarına? İşte bugünkü bölümde arkadaşlar olağanüstü başarılara kavuşmuş insanların hayatlarına kattıkları 3 basit alışkanlığı ele alacağız ve bu alışkanlıkların hayatlarına ne gibi getiriler sağladığına bakacağız. Dünyayı, daha doğrusu dünyanı değiştirmek istiyorsan, daha iyi bir yaşam istiyorsan, hayallerine doğru yürümek istiyorsan bu 3 alışkanlığı hayatına entegre etmen gerekiyor. Warren Buffett. Günde 500 sayfa okuyun. Bilgi böyle işler. Zamanla birikir, tıpkı bileşik faiz gibi. Dünyanın en başarılı yazarlarından Mark Twain. Bir insanın eğitimi ne öğrendiği değil, okuduğu kitaplar tarafından şekillendirilir. Yüzyılın en zeki bilim insanı olarak bilinen Albert Einstein. Bir kitap okumak, hayatı yeniden yaşamak gibidir. Türkiye Yayıncılar Birliği'ne göre Türkiye'de kitap okuyan insanların oranı %0.1. Yani Türkiye'de 1000 kişiden sadece bir kişi okuyor. Peki dünyanın en çok kitap okuyan ülkeler hangileri? Danimarka ve Finlandiya. Size bu iki ülke hakkında bir bilgi daha vermek istiyorum. Dünyanın en mutlu insanları bu ülkelerde yaşıyor. Demek ki cehalet mutluluk falan değilmiş. Diğer kitap okuma oranı yüksek olan ülkelerse İsveç, Norveç, İzlanda, Hollanda ve Almanya. Gördüğünüz gibi bu ülkelerin hepsi gelişmiş ülke statüsünde ve kişi başı gayri safi yurt dışı hasılası hepsinin bizden çok daha yüksekte. Şöyle bir tümden gelim yapabiliriz. Bu ülkelerin hepsi zengin ülkeler, bu ülkelerin hepsi başarılı insanların daha fazla olduğu ülkeler. Çünkü bu ülkelerde kitap okuma oranı fazla. Bir toplumun ortalama başarı oranı yükseldikçe olağanüstü başarıya ulaşma ihtimali tabii ki yükseliyor. Arkadaşlar tekrar söyleyelim, mutluluk cehalete falan değildir. Kitap okumaksa bilimsel olarak kanıtlanmış bir şekilde size bu 4 büyük getiriyi sağlayacak. Zihinsel gelişim ve empati. Kitap okumak beynin farklı bölgelerini aktive eder ve zihinsel esnekliği arttırır. Harvard Business Review'da yayınlanan bir araştırmaya göre edebi eserler okuyan kişiler diğer insanlarla daha derin empati kurabilir ve sosyal zekalarını arttırabilirler. Stresi azaltma. Sussex Üniversitesi'nin bir çalışması sadece 6 dakika kitap okumanın stres seviyelerini %68 oranında azaltabileceğini göstermiştir. Bu okuyucuların gündelik hayatın karmaşasından uzaklaşarak kendilerini daha huzurlu hissetmelerine yardımcı olur. Başarı. Bill Gates, Warren Buffett gibi dünya çapında tanınan başarılı isimler hayatlarındaki en büyük değişimi kitaplara borçlu olduklarını sıklıkla dile getirirler. Warren Buffett günde 500 sayfa kitap okuyun, bilgi böyle işler, zamanla birikir, tıpkı bileşik faiz gibi demiştir. Ve tabii ki vizyon. Dünyada çok bilgi var. İnsan tek başına bir şey bilmez, bilemez. Sağdan soldan öğrendikleri ve kendi hayat tecrübesi elbette bir şeyler öğretir. Ancak bu dar bir alandır. Okuyan insan dünyada ne gibi büyük etkiler bırakabileceğini bilir. Kendisine rol model olacak kişilerin hayatlarını inceleyerek her şeyin mümkün olduğunu görür. Arnold Schwarzenegger nasıl bulunduğu yere geldi biliyor musunuz? Bir derginin kapağında Reg Park isimli bir vücut geliştirme şampiyonunun Hollywood'da canlandırdığı Herkül karakterinden esinlenerek hem de henüz 30 yaşındayken Reg Park'ı geçmişti bile. Dalai Lama. Zihniniz huzurlu olduğunda hayatınızdaki her şey huzurlu olur. Meditasyon içsel barışı ve dengeyi bulmak için güçlü bir araçtır. Arkadaşlar yanlış anlamayın. 20'lerimde ben de yoga yapan insanlara dalga geçtim. Hala da yoga falan yapmıyorum ama meditasyon önemini biliyorum. Meditasyon farklı şekillerde de yapılabilir. Sadece gidip yoga yapmak zorunda değilsin. Namaz da kılabilirsin, yürüyüş de yapabilirsin, spor da yapabilirsin. Her türlü aktiviteyi yapabilirsin. Sadece zihnini boşaltman gerekiyor ve kendine odaklanman gerekiyor. Tam olarak şu oturduğum koltukta bile meditasyon yapabilirsin. Bu kadar basit bu iş. Peki 3 maddede neden meditasyon? Zihinsel ve duygusal dengelenme için. Meditasyon zihni sakinleştirir, stres ve anksiyeteyi azaltır. Düzenli meditasyon yapan insanların beyinlerindeki mutlulukla alakalı bölgesinde daha fazla hareket olduğu gözlemlenmiştir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre meditasyonun anksiyete ve depresyon semptomlarını %30 oranında azaltabileceğini ortaya koymuştur. Odaklanma ve yaratıcılık. Meditasyon beynin odaklanma ve yaratıcılık merkezi olan prefrontal korteksi güçlendirir. Apple markasının kurucusu Steve Jobs meditasyonun onun hayatında, daha doğrusu iş hayatında
hakkında ona ne kadar çok yarar sağladığını sıkça anlatmaktaydı. Jobs, meditasyonun zihnini boşaltmak ve yenilikçi düşünceler üretmek için mükemmel bir araç olduğunu söylemiştir. Meditasyonun bağışıklık sistemine de pozitif etkisi vardır. Düzenli meditasyon yapan insanların soğuk algınlığı ve diğer hastalıklara karşı dirençlerinin çok daha güçlü olduğu tespit edilmiştir. Arkadaşlar basit ve net konuşalım. Sabah kalkıp aynaya baktığınızda kendinizi sevmelisiniz. Kendini sevmeyen adamı hiç kimse sevmez. Kendine hayran olmak içinse spor şart. Çünkü biz mermerden yapılmış değiliz. Binlerce yıl vücudumuz böyle kalmıyor. Etten kemikten yapılmış fani insanlarız. Ve fanilerin düzenli spor yapması gerekiyor. Arkadaşlar kendimizi şekle sokmak için düzenli spor yapmamız şart. Öte yandan bu iş çok da zevkli ve yararlı. Çünkü birincisi spor yaptıktan sonra kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Ve ikincisi spor kötü alışkanlıklardan arınmamıza yardımcı oluyor. Ya 2-3 saat boyunca spor yapmış bir insan çıkıp da McDonald's'ta yemek yer mi? 3 aşamada spor ve sağlıklı beslenmenin yararlarına bakalım. Beden ve zihin sağlığı. Düzenli fiziksel aktivite ve sağlıklı beslenme yalnızca fiziksel sağlığı değil, aynı zamanda zihinsel sağlığı da iyileştirir. Mayo Clinic'in bir araştırması, düzenli egzersiz yapan kişilerin depresyon ve anksiyete riskinin %25 ila 30 oranında azaldığını göstermiştir. Yani mutluluk için alkole veya başka bir maddeye ihtiyacınız yok. Spor yapın. Özgüven artışı. Fiziksel olarak aktif olmak vücutta endorfin salgılanmasını arttırır ve bu da kişinin kendine olan güvenini yükseltir. Ünlü motivasyon konuşmacısı Tony Robbins, vücudunuzun ne yaptığı, zihninizin ne hissettiğini belirler diyerek fitness'ın zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkilerini vurgulamıştır. Yakışıklı ol, güzel ol ve olabildiğin en yüksek seviyeye çık. Tembelliğe övgü yapan kişilerden katiyen uzak dur. Kendine çalış. Yaşam kalitesini arttırır. Sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz yaşam kalitesini arttırır ve uzun ömrü sağlar. Harvard Üniversitesi'nin bir çalışmasına göre günde 30 dakika egzersiz yapmak ömrü 3 ila 4 yıl uzatabilir. Bence bu daha fazla bu arada. Sadece uzun yaşam için değil, konforlu yaşam için de spor ve beslenme her şeydir. Sonuç olarak bu videoda bahsettiğimiz olağanüstü başarılı insanların kullandığı bu 3 basit metodu, yani kitap okumayı, meditasyon yapmayı ve spor yapmayı hayatına tam şu an bu video bittikten sonra entegre etmeye başlayabilirsin. Bunun için ne paraya ihtiyacın var, ne ekipmana ihtiyacın var, hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sakın bana vaktim yok deme. Eğer bu 3 basit alışkanlığı hayatına adapte etmeye vaktin yoksa gerçekten zamanını çok kötü bir şekilde kullanıyorsun demektir. Çünkü trilyon dolarlık şirketleri yöneten CEO'lar bunları yapabiliyorsa sen de güzel kardeşim hayatına bu 3 basit alışkanlığı entegre edebilirsin demektir. Bu 3 basit alışkanlığa günde toplam 1 saat bile ayırarak başlayabilirsin. Ne oldu, geriye 23 saat kaldı. Merak etmeyin, o saatlerle dolduracağız. Ama izninizle bu videoyu burada bitirelim. Kanalın etkileşimi gün geçtikçe artıyor ama takipçi sayısı onunla aynı oranda artmıyor. Lütfen beni takip edin ve arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiğiniz insanlara bu kanalı tavsiye edin. O halde arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşene dek bilinç, bilgi ve birlik ile bizimle kalın. Hoşça kalın efendim.